vozi, ajde. Ajde, otvore se, vodi. Nije makar to je na terenu. Ajde, odvojite na stranu neki. Dođe. Bravo, bravo. Dobro, još. Ajde, može lijevo. Lane. Ajmo, Šemke, još, moje. Otvara se. Još, bravo. Ajmo, kole! Još! Bravo, još! Bravo! Lopta, Femke, lopta! Bravo, Femke! Bravo, odlično! Ajmo, još! Koja ste prije? Lopta. Ajde, prati. Bravo, evo, još, samo lopta. Deveti. Ajmo, Mongalije!
Sve okej. Te možeš da hvata od roditelja? Sad dobro ne hoću. Da pomerim roditelja? Ne, Možda bolje da... ne moš tamo. Tako, zavrni ga. Ne. Rodo! Pokrivaj levo. Nazad, Stefke! Ne. Otvaraj mi se gole. Ne čekaj. Polako. Ajmo, otvorite se. Morate više napad. Još malo vremena. Jedan, dva! Brže. Još! Video sam da će biti. Video sam da Za viola se sad. Nije to.
Stefane, čvršće moraš. Napred, idite. Uzimaj Trepke, ajmo. Još! Dobro. Nastavi u pritisak. Sad sam. Još! Tvoje kole. Stefane, nastavi na loptu. Nemoj da ga puštaš, uđimo u pritisak do kraja. Gađaj tu, ajde. Boro. Jači iz kola. Bobo! O, kole, bravo. Ajmo još. Uzmi ga, ne znam. Tako. Jače, Rodo! Uzmi ovo. Još, radiš, idemo. Ajmo, Duci, dodaj. Ajde. Ajmo sad jednu preciznu. Kakva je bila tekma? Dobro bilo. Ste glupe golove. Ništa, igraju i dalje. Ovo nema jer igraju svakog. Liga se isto, svaki se svaki. Ajmo, Duco!